Cuando empecé, tú sabes muy bien, estaba tose todo el día, no estaba bien. Y poco a poco me fui mejorando. También los 21 días, excelente, perdí un poco de peso. Después lo gané. Pero bueno, no importa, todo excelente, muy tranquilo. Me gustó mucho. Tenía, mira, me empezó a finales de octubre y duró, bueno, hasta que terminé. O sea, cuando vine aquí la tenía y me fui mejorando poco a poco. Ya en el mes de enero estaba mejor. Me gustaron mucho los jugos y la dieta esa muy buena. Esa no era ni dieta, pero era muy buena, excelente. La receta muy buena. Bueno, lo que te pase, cualquier cosa, tú sabes que aquí estamos para ti siempre. Gracias.